Azul, azul, ansuf yes-wen ɣer le short akini n tṣebḥit n wass-akini n letnin 29 mayu 2023. Akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, yuli-d wagu i tala, i tama n la Haute Ville. Rǧawna ur d-tbin ara. Mazal ageffur ittezzi. Ibellireǧen atna diɣenni yir lḥala acḥal ayakini, akka tettwalim. Bonne journée, ass amerbuḥ.